Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na, ntawm no kuv yog Nuj Txeeg Thoj. Hnub no kuv yuav coj nej mus saib lawv kev sib tw noj txiv thiab noj mov yuav nyiaj ua kev lom zem rau xyoo tshiab xyoo 2020 no na. Hnub no yog hnub tim 12 lub 12 hlis ntuj xyoo 2020 nyob rau ntawm lub zog Tuam Pheej Nyab Laj teb. Cov txiv no na, cov txiv lawv yuav sib tw noj yog cov no. Tam sim no sawv daws los coob kawg nkaus li na. Thov sawv daws ho los soj qab saib seb ib pliag txuas ntxiv no mus yuav lom zem thiab zoo saib npaum li cas na. Tam sim no tseem tab tom dai zom zaws li no vim rau qhov tias cov txiv no tseem tsis tau txaus. No na, tej lub txiv liab liab zoo zoo nkauj li no xwb na. Tam sim no lawv hu kom los pib noj lawm ntag na. Coob kawg nkaus li na, hnub no nws yog ib hnub uas lom zem tshaj plaws li, vim cov txiv tej lub loj tej lub me ces tsis pom qab faib li no thiaj li sau leb rau ntawm no es kom sawv daws ho los xaiv leb. Yog tias leej twg xaiv tau tus leb twg ces noj lub ntawd na. Tam sim no xaiv leb tag lawm, mus zom zaws ntawm no yuav mus noj lawm na. Lub sij hawm noj li 3 fub na, los yog 3 nas this. Yog tias leej twg noj tag ces yuav tau los ua tus zeej ib. Leej twg noj tag ua ntej ces yuav tau khoom plig li 50,000 nyiaj Nyab Laj. Tus zeej ob yuav tau li 30,000 nyiaj Nyab Laj. Tus zeej peb ces yuav tau li 20,000 li ntawd na. Saib na, tam sim no ib noj lawm na, lom zem tiag tiag li na. Raws li cov caw noj no tag nrho tib si yog 12 leej na, 12 pab, tiam sis mas muaj ib pab tsis tuaj. Tam sim no tseem tshaj ib lub ntawm no na. Pib noj lawm na. Lawv suav ib ob peb pib noj na. Noj na, pib noj lawm na. Zoo saib thiab lom zem tshaj plaws li na. Tsoom niam txiv pej xeem ntawm no mas lawv lom zem thiab zoo saib tshaj plaws, lawv pw yig yig cuag li mus tag tab li lawm ntag. Pib noj na, noj tsuag tsuag saib leej twg yuav tau los ua tus zeej ib na. Muaj ib tug ob tug nyob rau sab rov tom no noj laib lawm na. Tshuav cov sab tom no yeej tsis tau muaj leej twg yuav noj laib ib qho li. Txoj kev sib tw noj txiv li no yeej tsis yog yooj yim li na, tsis pub muab tes kho na thiab tsis muab tes pab li na. Ob tug tom kawg tod, ib tug noj yuav tas lawm, ib tug ces ntxo tau ib sab, lom zem tiag tiag li na. Tsiab peb caug nyob rau ntawm lub zos Tuam Pheej no ces xyoo twg xyoo twg los lawv puav leej ua kev lom zem li no li. Lom zem tiag tiag na, zoo saib tshaj plaws li. Saib noj txiv no tag ib pliag tseem mus saib lawv noj mov li na. Saib na, tam sim no lawv tseem tsis tau zaj tau zog noj li, ob yawg no noj tau zoo saib tshaj plaws li na. Yawg no noj tau ib qho lawm thiab. Rau siab noj na, saib leej twg yuav tau los ua tus zeej ib na. Noj tsuag tsuag mas yawg, cas neb noj qeeb luaj li na. Lawv cov tom no noj tau zom zaws lawm lauj. Lom zem tshaj plaws li nej tsoom phooj ywg na. Yog tias nej leej twg xav noj no lwm xyoo los na, tsiab peb caug lwm xyoo rov qab los, peb yuav tso sib tw noj na. Lwm xyoo yuav lom zem tshaj xyoo no. Tus no lawv tham hais tias lwm xyoo lawv yuav tus cwb ncaws npoov zaim no na, npoov dav na, thiab tseem yuav zaim tuj lub zaim pob thiab. Lom zem tshaj plaws li na. Lub sij hawm tam sim no muaj ib tug tau los ua tus zeej ib lawm na. Tus tau los zeej ib tom no nws muaj lub npe hu ua Txoos xeem Yaj. Zoo siab na. Kuv cov yawg no rau rau siab noj seb leej twg yuav yog tus zeej ob na. Rau siab na cov yawg na. Tshuav ob yawg tom no noj tsis laib kawg li. Thiab yawg hnav tsho ntsuab no lawv yeej noj tsis tau ib kawg li ntag na. Yog hais tias leej twg noj tsis tag muab poob lawm, lawv khaws rov qab los muab so muab chob rov qab noj dua na. Rau siab na, seb leej twg yuav yog tus zeej ob thiab zeej peb na. Yog tias leej twg noj tsis tau ces yuav tsis tau khoom plig na. Lom zem tiag tiag na cov phooj ywg na. Tam sim no lub sij hawm tag lawm na, lub sij hawm tag lawm ces lawv yuav so txij li no. Tus los ua zaub thov nyob rau zaum no, nws muaj lub npe hu ua Rooj xeem Vaj. Tus zaub peb yog Laj xeem Vaj. Lawv cov no yog cov noj tau yav lub sij hawm na. Tab sis tus noj sai tshaj yog tus Txoos xeem Yaj uas puas tab thaum los kuv hais ntawd na. Nws noj tau 2 fub 20 zais xwb na. Lom zem kawg nkaus li na, nej puas lom zem thiab lawm? Thov caw saib txuas ntxiv no mus na, nram qab no yuav mus sib tw noj mov thiab. Tsis tau tag na. Cov sib tw noj no yog tias leej twg noj tsis tau ces tsis tau khoom plig na. Es lawv kom los nqa lub txiv mus xwb, laib lub txiv na. Yog cas neb noj teeb luaj li na? Neb noj tsis laib kaus li na, yog neb na. Lub txiv kuj me me thiab na, cas noj tsis laib kaus li. Txoj kev sib tw noj txiv zaum no tsuas los xaus li no lawm xwb. Txuas ntxiv no mus yuav coj nej mus saib lawv sib tw noj mov na. Noj mov tseem yuav haib tshaj qhov no thiab os. Thov sawv daws saib mus ntxiv na. Lom zem tiag na. Tsam no na, pib hais mov zom zaws li no yuav noj mov thiab na. Txoj kev sib tw noj mov no tseem yuav haib tshaj li qhov puas tab noj txiv pem thiab os. Thov sawv daws soj qab saib saib na. Lom zem kawg nkaus li. Thov sawv daws ho soj qab saib seb txoj kev sib tw noj mov zaum no leej twg yuav tau los ua tus zeej ib na. Noj mov no yog cov poj niam noj xwb na, puas tab noj txiv yog cov txiv neej noj lawm. Zaum no ho txog cov poj niam thib, cov poj niam noj na. Coob kawg nkaus li na. Tam sim no lawv tsis tau noj mov, ces kuv yuav thaij hluas nkauj rau peb saib me ntsis na. Ob tug ntoo lub kaus mom liab liab thiab nqa lub kaus xiav xiav pem no, ob tug pem no yog hluas nkauj na. Ib pliag lawv sib tw noj mov tag no kuv mus nrog lawv sib txuas lus na. Hauv lub zos no hluas nkauj coob kawg nkaus li, tiam sis hnub no lawv mus kawm ntawv tag lawm, lawv tsis tau los ces lawv kuj tsis tau tuaj, thaij tsis tau rau peb sawv daws saib na. Nrhiav pom ob tug hluas nkauj nyob rau sab tim no los, ob tug no lub tsho dawb no no yog hluas nkauj na. Lub sij hawm tam sim no pib noj lawm na, lawv yuav suav ib ob peb noj na. Pib noj na, rau rau siab noj kom ceev li ceev tau na, saib leej twg yuav tau los ua tus zeej ib na. Tiam sis maj mam noj, nyob tsam ho dag caj dab ces ho tau mus hoo maum thiab os. Muaj ib tug nyob pem kawg na, noj ntuav noj ntuav li na, tus pem tus hnav daim tiab ntsuab pem. Maj mam na, tsam ho tau mus hoo maum tiag thiab os. Tus tsuav tam sim no seb leej twg yuav tau los ua tus zeej ib na. Cov nram no mas nyiag nqos nyiag li tab sis mas cov pem ces noj ntuav noj ntuav li ntag. Zoo saib thiab lom zem tshaj plaws li na. Maj mam noj na tus niam tij na. Tus pem ncia mov ntawd los. Ua muaj ib tug yeej lauj. Ob tug yeej na, ob tug noj tag lawm. Ib pliag no yuav coj nej mus saib saib lawv noj, saib leej twg noj huv dua na. Ob tug nyuam qhuav noj yeej sawv ib txhij no na. Zoo saib kawg nkaus li na. Kuv cov no tseem tab tom noj tag zaj tag zog li. Tam sim no lub sij hawm tag lawm na. Lub sij hawm tag lawm, ib pliag no yuav coj nej mus saib seb leej twg yuav yog tus noj huv dua. Tam sim no lawv noj tag lawm ces yuav coj nej mus saib saib lawv cov lawv sib tw noj ob tug noj ntej puas tab saib leej twg noj huv dua na. Lub hauv plawv no noj tau huv na, thiab nws noj tau tag du lug li na. Tus no yog tus zeej ib. Cov pem no lawv noj noj huam kuj mov ntsos li no li na. Tus puas tab noj ntuav ntuav cov mov nyob hauv no na, zoo saib tiag yom. Yog li ntawd ces txoj kev sib tw noj mov thiab noj txiv ntau lub los yog pov pob yuav nyiaj ces los xaus li no xwb. Nco qab ntsoov nias đăng ký thiab nias subscribe rau kuv, lwm zaug kuv tso tej zaj tshiab tshiab los koj thiaj yog tus xub xub pom na ib tsoom phooj ywg. Sib ntsib dua.